chibai levek ole tun tum chu request pakhat hi kan bo zuyanga chu chartered accountant hi engtia zir chho tur nge ti khani dona lazir du te tan khana la tangka in karenga kashia thian danin ka hmu thei chin hi karon soyanga soidik lo lai ka nei chuan a shezok ten in lo comment dona nia CA hi zir chho a harviau ni tora ni a chan chu kum in sang ni som ni pakhat thleng po hian mizo zinga tlem te chau soi turan la oma mizo chartered accountant ni theima saber hi RS ro nei puyani a ani hian ramdang atangin azir chuaka chuan apani na hi Joel lal thasang zelifan ai ani boka ani hian India tangin azir chuaka ni abak dang hi chu shiat ka nei lawa India tanga azir chua dan hi karon soi tam jok dona chuan an side vela tangin chu bank tiwara karon zeptelani ti chuan chartered accountant chu enge ani kan ti chuan accountant thawina an thlen san thei berani a entirnan doctor te po doctor pa ngayan omtani chuan specialist an omle a super specialist an om chhole ta khatiang angchia accountant thawina an thlen san thei ber khani commerce zir ho phei chon an da sang viawang ti kha arin oma zir chhuwa po a harang ti kha chiang ani ama sabera an tho thin tho thei an nga pialama khan CA chawina a tho thei chi te kha a omnual bok ti shetaila sum chungchanga thil engkim deuh tho kha an khoi theya financial lam chuan tax lampang taxation tax choi ngai ma se dan kal ni si lawa atlem jok choi dan te Warren Buffett po hian a soi thin chu zero tax ka choi ati thina tax ka choi ngai lo atina angani ta a ma se dan kal ni si lo khan chu tiang kong chu CA hian an lo shil theya kong an lo ko mu the ni chu chuan forensic accounting sum fel hlel chui chhuana ani mayang chu auditing te midang khan sum lo ching felta se chu adik nge yem ti kha an lo nem nget an lo endik le ni chu an lo audit chuan sum do na hian an roi thin boka an sum lu chuak mangin englai ange chanlak an ngai ti te hlok zoka an sum an chin fel dan tur advice an pe thin boka ni chu investing te insurance chungchang te pokha an she em vekang ti kha rin oma chuan abak tam tak pokha om thei bokanga CA te tan chuan nawang kha a om ve lem lawa an mani hi an wang zok ani chu sarkar na an mamo po ani lo sarkarin amamo zok an du chuan sarkara emo company liana te po an lu theya farma an thokin emo an mani po hian farm kha an din theya ram pakhata an zir chwa hi ramdanga po an pompuya ramdanga an tho theina passport ani hialani chu lopo ram sang sanga zir khan a tha thokhat ti shebok taila zirna lamtlong hi soi chhodo nang India a zirna hmun om chhun chu Institute of Chartered Accountants of India New Delhi ani a regional councils hi Mumbai Chennai Kolkata Kanpur le New Delhi a omboka branch sang za somrukpali ramchung mundanga te a ombokani ti chuan course emo pass chwa tur kha step thum a om te kha shepot taila pakhatna hi entrance ve angkha nyang chu foundation course ani a common proficiency test ti ani boka panina hi IPCC emo intermediate course ti ani le a atobera final course ka pass chwa chuan CA puitling ani theito don ani chu engtin nge kan zerang kan lu dan tur kha atlang puin kan soi chawanga 12 pass nuwa khan ain register ngal theya ani lopon graduate emo postgraduate in commerce or any subject mase 55% atanga 60% kumsom ni atanga ni nga chin kha an lu theiboka mase chung hauta chuan direct route antia hemi foundation course hi an bo kan thei thungang intermediate an lut ngal thei ani chu direct route le foundation course lut kha anti dan ain anglo ve shet don bokani foundation course a khan subject pali a omta a pani hi objective type
pahnih dang le hi subjective type ani anga subject ina khan 40% hmuh tlin angai baka abel khomin 50% hmuh tlin khan pass ani don ani chuan exam kha kum khata voi hni zel tharuk dana khana om thina in huam chuan exam khata hian paper zongzong kha I exam vek theyanga mase in huam lawani po in I ngak theyani chu mase tharuk dang I nga le ngai don ti nani class hi I attend du chuan I attend theyanga I du lo pon in register nu khan coaching dang private ate po I kalde theyani chu ignu ang deuh khan a hun takai vain exam le mai thei don ani ti chuan foundation course subject zongzong kha I pass nu a khan intermediate course a in register le angaya chuta chuan paper exam tur pariat kha alo om ve thung to don ani chuchut paper pali ve ve group khat le group nia khan an then dona paper then khata chuan section A section B le part 1 part 2 angte po khan an then som le ti kha hetaila chung exam po chu kumtin tum hni 40% chin chunglam theu le belkhomin 50% chin chunglam mutlin lekha angai bok don ani chumi ipal tlang hnu chuan articleship in nei le anga hi internship ang deuh kha ni dona ramdanga chuan napuitling ang tak tak khan lo pa ngai te pon neya mase India chuan stipend emo incentive ang deuh khan an kaltir ani mela chu nge nge in kumthum kha experience dei nan I tho ve ngai ni chu CA practice mek hnuaya emo CA puitling kumnga tal service to te hnuaya khan mentor angini va nei theya chumi I tho na te chuan hriat puina kha an pe chenga ti chuan final exam turin inziak lut theidon chau tina ni ti chuan final exam paper po kha group 1 le group 2 alo ni anga group khata khan paper pali ve ve avain paper pariat alo ni ta a angai ang bokin 40% chin theu le apumpui bel khoma 50% tho mule khangai don ani chung zongzong pal tlang hnu chuan chartered accountant chu ilozir chuak to don ani CA zir hi aharem kan ti chuan ahar azir chuak nge na tia taimak angai don ba ka khan English le Hindi India azir turtan thiam kha atangkai dona achanchu coaching kalna vela te emo lekha budang te po kho rona ngai nge yang ti kharin oma chuan CA ti har tu pakhat chu finance act thar te case laws le dan thar sang te manhal zelanga ya wang khan zirlai bu ngor ni lo deuh po kha in toy thara in update ve zelanga ya wangin thil ol ai takha ani theilo shimshimani kumengza chungin nge izir cho ang kan ti chuan tluang para I pass chho zarzara iwan nei bok chuan kumnga chungin izir chuak thei ti chuan sumsen nge ngai za thi tundin hmona chuan singkwa tanga noi khatvel lo ti taila mase coaching le tuition angchi ashana ikal chuan poisa extra kha I choi don ti na lo ni a chuan zirlai bu hi in register nuwa khan in registered na address a khanin idong bok don ani ti chuan online mang khan ain zia lu thei ain register thei vek ti kha she bok taila heti chin zong hi ni a ka hriat chian thei chu soidik lo lai ka nei ani chuan a she jok te khan comment lama milo shilta ula lepeka kanin hmule theu don nia